Ҫемье вӑл ашшӗ-амӑшӗ, ача-пӑча, кил-ҫурт. Ҫемье кашни ҫыншӑн чи пӗлтерӗшли. Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем патшалӑх фончӗн Чӑваш Енри филиалӗнче тӑрӑшакансем ҫакна аван пӗлеҫҫӗ тата туяҫҫӗ. Ку хутӗнче вӗсем тӗрлӗ спорт федерацийӗсемпе пӗрле «Пурнӑҫ сывлавӗ» проекта ӗҫе кӗртеҫҫӗ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене тата вӗсен ҫемйисене пулӑшас тӗллевлӗ фондӑн тӗп ҫулӗ – тӗрӗслӗх, тимлӗх, хисеп. Ҫар салтакӗсене хушма тӗрев парас проекта Чӑваш Республикин парӑс спорчӗн федерацийӗпе пуҫарчӗҫ. Хӳтӗлевҫӗсем мӑшӑрӗсемпе пӗрле парӑслӑ яхтӑсемпе уҫӑлса ҫӳрерӗҫ, чунпа канчӗҫ. Кунта вӗсем пӗччен мар, кунта пирӗн инвалидсем те пур, хӑйсем вӑрҫӑ ветеранӗсем те пур, хӑйсен ятарлӑ вӑрҫӑ ветеранӗсем. Унсӑр пуҫне кунта арӑмӗсем те, тепӗр чухне унта ачасемпе пӗрле пулатпӑр тепӗр ӗнтӗ вӗсемпеле. Ку пирӗн вӑл пӗрремӗш тапхӑр. Малалла эпир тата ытти дисциплинӑсемпеле тупатпӑр, наверное, футбол та выляма пултаратпӑр вӗсемпеле. Ытти дисциплинӑпа вӗсем пултараҫҫӗ кунта хутшӑнма, вӗсене сывлӑхӗсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне юлташсем пӗрле пулаҫҫӗ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен ыйтӑвӗсене пӗр ҫӗрте татса паракан лапам уҫни пысӑк пулӑшу. Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем фондӑн тепӗр пӗлтерӗшлӗ ҫул-йӗрӗ ветерансене общество проекчӗсене пурнӑҫлама тата ҫамрӑксене патриотла воспитани пама явӑҫтарнине хутшӑнтарни. Ҫавӑн пекех спорт ӑмӑртӑвӗсем, вӗренӳ тата патриотла ҫул-йӗр мероприятийӗсем, ҫамрӑксен проекчӗсем те тимлӗхре. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Анна Цинтовская, Юрий Марков.